Director, Phaleewui team manager. Playlist chi kasākwui lungli submit sāmilu da Polui, Polui da lei. Hello. Check. Hello. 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 Yaruili kachithei sāuke. Aja 2025 Sangmayang iwui semi-final. Semi-final khonchingching eina leida khaleiya football. Football match haophok khavai sāhaora. Team khani field li report sāhaira. Ara ithumwui final, I mean, semi-final match hi kachangkhat eina haophok haora, chieina audience bingnala nathumwui pamkhavai chaka chili ngaranmilaga pammi mamānlu. Kala shongfali zatda khaleiya leikashiya ramnaobing, avāvabing, nathumnala shongfali kala shimli khonakha ngasāmda leisālala, ara ithumwui khonchingching eina leida khaleiya football match semi-final kachangkhat atam hi rāshunghaira. Chieina ara ithum haophok haora, ithumwui referee la hili pammida lei. Ara ashila ready sāhaira, chieina ithumwui semi-final hi haophok khavai sāhaosei. Hello, hello. Phaleewui players bing hi, ishi ajawui delegates ngalānaobingna kachangkhat zangda lei. Chieina ishiwui host na nathum aming kapāli, sāpai kachichāwui aming kapāli pāngla khangmilu jo, ishi ngalānaobingli nawui achakla theikhuipairanu. Chieina ishi host na Miss Wonsimna nathumwui aming pāsongmira. Phaleewui playlist hithāda pāshokmida lei. Ungshungmi J, jersey number 13. Phungchon Khamrang, jersey number 14. Yangmiching Rainam, jersey number 8. Tharpem Rainam, jersey number 5. Ngachonring Rainam, jersey number 21. Themungchan NG, jersey number 11. Lanso Varething K, jersey number 10, Phuirei A, jersey number 12, Thanreihor RN, jersey number 12, Mungreithing RN, Ngchikat RN, jersey number 6, Ngachanmung RN, jersey number 16. Manager, Woreithing Awungshi, coach, Ngarankhui Awungshi. Hina Phaleewui player list na. Sangmayang Sports wui Golden Jubilee wui semi-final wui volleyball match yarui ngareoda khalei hi Huiling ato eina Teinem ngareoda khaleina. Yarui chingam sāla khipākha matheila pamda leiya. Anishiwui hi, ina yangvākha, ngasanvākha, ajawui sports li, Revival Crusade wui type na, chingri vare eina, spirit leilāk eina, nimshimri eina ngareoda khaleili zangda leiya. Ringphāya, yarui ringphālāk yangda lei, nanishi play khanini. Mahaimeiranu. Okay, let's welcome back to 2025 semi-final. Sangmayang Sports wui arui ngareomida leida khalei hi Sirarakhong versus Phalee na. Red jersey, kahunga jersey hina Sirarakhong na. Arui white jersey hina Phalee na. Khaninishi hi semi-final kakazang hi lottery tao eina kakazang maningmana. Kha ajawui rāzangda khalei ngachaili, team bingwui ngachaili strong sālāk eina leida khalei, champion la khuikapai leithuida khaleina. Khaninishi competitive sālāk eina game kazang zang eina club li ngareoda khalei players kachungkha zangrokda khaleina. Athumbingwui club players bingwui chi ina detail sālāk eina mang sālala, asam play lila theihaora, in the same time li local play, aruirui club li mazangrangla kharungli ngareoda khaleibing hila, kachipāna club, kachipāna local club matheirarmara, themkazang khada leiserda khaleina. Sāpaikha, once again, hikathā sports hili opportunity khuilaga, ngalānaobing, nawui nao Ronaldo, Messi kathā pharāngasakngaikha, arui footballers, players bing hi athumwui number yangngaisālu. Machula, azakla, khamathāmang fitful sālāk kahaimang mana. Ishi Sirarakhongwui yarnaobing katongawui ngachaili selective sālāk leida lei. Arui Phaleewui hila selective sālāk leida khaleina. Ringphāya, ishiwui hi arui hi. Arui hi kachithei sāhaoga, arui hi Phalee eina Sirarakhong mang maningla, team bingwui, thanzatda khalei VA bing ranu, arui rāngareokida leida khaleibing ranu, pastor bing ranu, awungabing ranu, chairman bing ranu, just kathāna officer nathumbing, arui stage khayiwui eina, makuine, nashi team bingli kakohomilu, kayangmilu, arui hi first line va puihaira, aruila roar khani vātfui, khararnaobing, nathumwui kakutom chi ningchāngluishita, shikazangna, chinghamli pamngaira na theiya, chithā sādala, ayarwui delegate sākazang mang maningla, ram hiwui khararnao kathānbingla rāpamhaira, aruila nathumbingna rāngarumilu kaji yangngaiya. Hello. Check. Alright. Arui ithumwui semi-final wui khare, semi-final wui ngasunwui, ishi commentators ishi mati paida leiya. Ishi katongana sākapai chi sāra. Arui Arui ithumwui hili Taluiwui eina Yarso akha, Tao Yung, Yungrei pammida leiya. Teinemwui eina Tao Semi pamda leiya. Ringwuiwui eina I pamda lei, Kuku, akhava Ameiwui eina pamda lei. Ishiwui hili, ishi matili, Sangmayang vāshina shichanglāk eina welcome sālaga ithumli thāda program sangkhami vang word of thanks da ina ningshinaira. Aruiwui match hi ringphākhavai ishiwui co-commentators bingli akshi welcome sākhuisāda yaruina akshi pāng kapemihaosa. Alright. Ishiwui Tao Semingam, nali khangana sāhaoga. Iwui theikhuili achālakhawui eina sports kachida nawui atam yangkhuishoklaga commentator sāmi zatda khalei ina kharewui eina sāi. Ithum achon thang rākapharā kathāna, zingkumna rāhai sāda. Tui matangli thāda katongwui eina rākazangna. Nana hili atam iranka sports irangali commentator sārākahaili, ishi Zingtun vāshiwui football hi improve masāhairakhala, Kateokha hāngmihaolu cho. Ringphāya, Ojā Kaka. Question chiwui vang ringphāya, ningshiya. Kachangkhat 2024 kāshokda, 2025 rākazangli players bing kachangkhat mathāsanghaira kaji hi iva shānkhuilei. Zingkumna rākasang athishurda. Cho. Mathāsangmānleida hāngngaiya. Ningshihaira, chi hāngmamānlaga. Line up sāhaira. Yaruibingla players bingli athumwui team shong khongmira. Khongkhami athishurda ithumnala ringphāda samphangkhuida pāng kaphemida. Semi final first match chi ringkaphāna samphangkhuisa kaji audience bingla hotngaidalei. Cho, national anthem sāhaokida yarui katonga nganingkasi cho. Ishi khare sāda Phariwui national anthem hi khongmisa. Khararnaobing, kasānaobingna mang ningkarar sālala, nganingkashap katonga nganingkalaga, kha akhawui anthem chili ithum khayākashi sāda players bingli katom sāda nganingkamisersa. Cho, ningshihaira, yarui pāng phemisa. Pammipaira yarui katonga. Sir, homa chiva anthem makhongmara khayam thamne. Rāzangda khalei audience bing, ramnaobing, ava avā ngasotnaobing, nathumna hithāda Talui ground hi shielding eina, ayarwui eina rākazang rana, Talui kha hiwui eina rana, rāzangda khalei nathum saikorali kachangkhat ningshiya, khanuithotli ngareoda khalei hili katongmeilāk eina rāzangda khalei hi theilaga kachangkhat ringphāya, ningshiya kaji phongshokngaiya, kala langmeida ishi Shirarakhong eina Shiphāli, khawui church wui deacon, pastor eina kala kha village wui village authority shong eina rāzangda khalei leiakha stage vāshungkha seat hi nathumna rāchipuimilu, occupy rāsāmilu. Seat kachungkha hāngda khaleina kaji hi ishi Shiphāli kala ishi Shirarakhongwui khararnao shong, deacon bing, hangvungnaobing rāzangda leiakha ngahotngaida lei, nathumna kapao khon hi shāmida leiakha stage vāshungmei ngareirāmilu kaji hi ishi Shiphāli kala ishi Shirarakhongwui kathānabing, khararnaobingna ngahotngaida lei. Team khaninili ringphāya, ningshiya, latluishitda, kui mashun zangda nganā ngasak khangai papa. Khikhala jiakha ishi aja SSA Golden Jubilee Celebration khamayon hili ishiwui yaokahomana kala pioneers akhana, khararnao awo mingching pioneer sākasā, SSA wui pioneer sākasā, ani khanina hāngkahai tui chi ningsāchulāk eina wuklungli chara tāshona. Khikhala jiakha Ojā Mingthina hāngda khalei panava, i khanao kum 2026 liva shāngyang, 2027 liva i shāngyang matheirar marao manei da rāmaoshonga, kachangkhat wuklungli chara tāya, mikli chara tāya, ngathumda chara tāya, chili langmeida ishi Zingtozewui pastor yaokahomana Sunday ngathor ithumli Paulwui khararchan eina chānjam sālaga, Paulwui khararchan eina ithumli hithāda matuimiya. Iwui kashap ina Cho, pāng phemisa. Sāsanghaira. Ringphāya, players bingwui vang welcome sākhuisa, welcome sākhuisa. Kha players bing, awo ngarā, ayi ngarāna hāngkahai ithum mamalaingaroksa. Discipline khamathā, ningngai khamathā, mangāli hailaga ngareo chitheisei kaji hi iphāli kala ishi Chirarakhongli ngahotngaidalei, team khaninili khamhai ngasāranu kaji wish sāngaidalei, arui atam hi hunakhawui vang ishi ojā kakana hunakhawui vang atam khuimiranu. Ningshire. Arui referee umpire sāmikida khaleibing, ashee kathumwui vang, yaruibingna chotdala athum hi ngasāmo ngasāma sāmira, akashida dom sāda pāng kape mihaosei. Ringphāhaira, ringphāhaira. Welcome back to football again. Arui white jersey kachara sāri ngavaida khalei hina Phalina. Ashina ball haophok haira, kick off haophok haira. Kahunga jersey hina Chirarakhongna. Cho, chuilāk eina kathak haira arui hi. Atungli, okay, chanmamānda. Out shokhaira. Ayar shokhaira. Arui khare out throw hi Phalina samphangdalei. Mathān hersangmira. Arui kharini chi ngapai mamānda, ngapai mamānda. Field alungli ngareodalei, field alungli. Cho. Alright. Ina yangakha kharini chi hiva lambāna, lambāna. Masingwui ngarongmara eina theihaira. Yaruibing, mathālāk yangmilu. Khanuk yangung khareoda kick akha or play akhana miss sāhaora. Chieina ithum khipākha mangthāla yangmisei. Free kick, free kick. Phaliwui vangva interesting sālāk kahaina, Chirarakhong fans bing vangva. Ishiwui senior ojā Thotmahaiwui eina hāngsei jiakha tuk, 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 tukna. Chirarakhong fans bing vang tuk, tukna. Zatluishitda Phaliwui jersey number, Mister jersey number Lanso. Free kick vang mi yangmamāndalei, position yangmamāndalei. Yangkhuibuda, jersey number 13, maphākhuilākla, maphākhuilākla. Iva Lansona da khuisāsina, kha jersey number 13 pana mathālāk kahai goal attempt sāi, latluishitda Chirarakhong goalkeeper, goal khamayonna leichaoda yonkhuibuda kathak sangmiluishita. Phaliwui jersey number, Mister Goalkeeper. Phaliwui goalkeeper hiva ina achonthangla ayala hānghai. Iva nayong o doctor asung hāngkahai thāda, ishiwui leikashiya doctor asung, ojā asung hāngchikahai thāda, nayongwui eina training kakhuina, nayong chilala, nayong Keralawui eina training kakhuina da iva Phali, ishi Phaliwui goalkeeper li hāngngai. Khikhala jiakha, ana ball yonkhuilaga kathakda khalei, kala ana awui style chi yangphunglaga kachangkhat iva nayong Keralawui eina train kakhuina da hāngngai. Latluishitda Chirarakhong jersey number 9 na, jersey number 10. Mathālāk eina Mister Mayon Singh, mathālāk eina left wing kaptami. Mayon Singh mathālāk eina cross sāunga, cross sākhaung ball chi Phaliwui defenders yangmichinga, heading eina clearance miphunglaga center lungshina Mister Themungda mathālāk eina jersey number 13 na kaptami, kapkatā ball chi jersey number goalkeeper na Chirarakhongwui goalkeeper. Mei, ishi Phaliwui goalkeeper na nayong Keralawui eina train khuisālala, ila khi, ila Kaifuwui, Kaifu eina training khuidala khaleina ya da Chirarakhong goalkeeper jersey number na mathālāk eina yonkhuiphungda kathak sangmida haophokluishita. Center alungli ngapairoka, jersey number Phaliwui, ishi Phaliwui jersey number. So, jersey number na mathālāk eina clearance mida pass sāsanga. Phaliwui number na jersey number 11, Mister Themungda, clearance miphungda. Jersey number 8, back pass to jersey number 8. Latluishitda Chirarakhong number wui eina Mister jersey number na intercept sākhui ngapaikhuiphunglaga number 8 Lansoli miluishita. Back pass to Tharbam. Tharbamna mathālāk eina cross sāunga kha Chirarakhongwui jersey number 4 mathālāk kahaiya, mathālāk kahai defender sākha leichaoda ana mathālāk eina clearance mi. Latluishitda Mister Lanso, back pass to jersey number Tharbam. Tharbamna mathālāk eina clearance miluishita, kathak sangluishita. Phaliwui Tharbamna kathak sang ball chi Chirarakhongwui jersey number 10, Mister Mayon Singh mathālāk eina clearance mi, jersey number 20, Mister Kahorshok. Sorry, sorry, jersey number 10 maningla 20, side back clearance mathālāk eina mi. Kathak sang ball chi Mister Yami, throw pass to jersey number Mister Mayon Singh. Mayon Singh na pass sāi, miss pass sāthuihaida Phaliwui jersey number na khuiluishita. Phaliwui jersey number, danger sālāk eina phungtāi, cross sāsanghaira, jersey number Satsangda ngahomtāhaira, 14, 9 Satsangda ngahomtāi, defenders pana ngareisanglaga leisāhaoda, ana clearance miphunglaga ayar shokthuida, throw in hi. Phaliwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira, Phaliwui jersey number 20. Mi yangkhui, position yangkhuiphungda Mister Lansoli hersangli. Mister Lanso mathālāk eina cross sāunga. Jersey number 11, Mister Themungchan. Mathālāk eina cross sāsangmi. Mathālāk eina cross sāmi kha kalashilāk eina ayar shokthuida. Goal kick, Chirarakhong goal kick. right, let's welcome back to football again. Yaruibing, yaruibing. Cho, ishi Sirarakhong fans bing, yaruibing akhashi vāmilo. Ai, Sirarakhong mang maningla yali pamda khalei, Sirarakhongli mi changchangda lei, katongana, kapangwui da vāmilo. Cho, cho, cho. Danger sālāk kahaina, danger sālāk kahaina. Khanini si danger sāda leiya. Arui hi. All right. Phali pāsi, phali pāsi, akhashi pangda vāmilo, phaliwui fans katonga. All right, ayarli yangda khalei katonga hiya, khanini siwui mi changchangda khaleina. Yarui katongava nani sili tiebreaker sāngasakngai lei. Phaliwui jersey number 18 kazak sāngaira. Cho, atungli zangmamān khanini si hi danger sālāk kahai. Apamli zangda, zangmamānda lei. Cho, here number 9, number 9. Number 9, sangpapa kaji maningmana. Number 9. All right, number 9. All right, number 9. Aruiwui goal kathaipa chi Chingreishona. Phaliwui number 9, Mister Chingreishona. Yarui akhashi pangpemihaosei. Aya, achonthang ina mahāngmala. Aya, achonthang ina mahāngmala. Angathor, jersey number 9. Phaliwui jersey number 9. Angathor, Mister Chingreisho, SSA wui hotel ili samphangluishita. SSA wui hotel. Aja zingkum hangphangā kakasung SSA, Sangmyang Sports Association, Golden Jubilee hotel sāmida khalei, SSA hotel. Kala mahai phulunga kaji ina vaora shumaira. Latluishitda angathor. Jersey number 9 latluishitda. Latluishitda. Hat-trick khuikhavai sālākda leiya. Kachangkhatna, kachangkhatna. Kachangkhat danger sālākda lei. Jersey number 9 latluishitda. Phungtāluishit, ngahomluishita. Kha jersey number 9, aworla zanglākda lei. Kha angathorla SSA hotel samphangngaida iva. SSA hotel kala leiya ida ne, khuihaira, ojā kakui kaphaning kathā leido. Cho, yaruibing, arui hāngda leida SSA hotel li chaopā mangmiserlu, khayang eina tangda pangmeida yanglu nathum. Cho, sangluishitda ko, Sirarakhong pāsili prize sākhavai sāda leiya, honada leiya. Cho, ishi number 9, Sirarakhongwuila number 9 nila thakpamda leiya. Cho, ishiwui team captain, Mister Yami. Yami. Choda ishiwui pāsili position katonga sākhaimilaga ana. Maikhia Sirarakhong pāsina samkaphangna, awui through eina. Ringphai arui hi Sirarakhong pāsina out khuikhavai sāda lei team captain, Mister Yamina. Ishi ayarli ngareozatlaga ishi Tangkhul katongawui mai phunglaga ayarli ngareomi zatda khaleina, phaolāk kahaiya Mister Yamina. All right. Cho, ishi Phali pāsila. Phali pāsi jersey number kali si, all right. Ishi khonghaira. Jersey number 13, 13, Mister Ungshungmi. Makhamayā khalei chiwui vang, free kick. Sirarakhongwui jersey number 15, 15, Mister. Cho, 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 cho. Number na control sā. All right, all right. Danger sālāk kahaina. Danger side, danger side, danger side. All right, all right. Aka pāsi Phali pāsina singlaga zathuihaira. Mathālāk eina intercept sākhuilāk haira chiva. Ngapaikhuilāk. Claim sāakha referee na khangui maleimana. Khangui maleina, khangui maleimana da. Latluishitda phungkasang ball chi free kick. Sirarakhongwui jersey number 19, 19. To, chi mathāda ko. Phorngachānna kazat tāna. Phorngachānwui. Ishi Phali, Phorngachānli maphung sā. Phaliwui stopper la mathālāk eina defense sāda lei. Mai, mathāda lei. Khanini shi, mai shoklākra. Kachangkhat mathāhaira. Iwui theikakhuiliva. Achākum 2024 li ngarok kasāli, ajakum 2025 rākhangarok hiva kachangkhat mataisang, mathāsanglāk haira kaji iva shānkhuihaira. Ojā kakui kaphaningli kathā leido. Iva mathāsanglāk haira da khuida. Arui chiwui hiya Tangkhulwui play mang ruiruithura. Ayarwui play thāhaira. Arui volleyball ngareoda lei, volleyball khayangming chi amik khani kāda khalei chi. Akhana volleyball yangda lei, akhana football yangda lei. Ringphānāya. Khanini shi mathālāk eina ngareoda lei, volleyball la football la. Once again, cho! Ishi khanini shi ramsā sārala. Seva. Seva sāpak. Akhamang pak kazat kapangva thāda. Katonga panglokda lei. Cho! Ishi players bing. Sangkhali Sevana makhangtang thāda ngatanglokda lei, panglokda lei, khanini shi. Ringphāya, arui hi free kick. Sirarakhongna samphangda lei, Sirarakhong pāsina. Ishila akha hankhuiluishitra, goal kazang sākahai china. Sākazangna lei, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Chuilāk eina kazang kahaira, chuilāk eina. Cho! Atungli sālei. Okay, Phaliwui stopper la pangpamda lei. Sirarakhongwui number 8 na ball singluishithaira. Cho! Pasai, Miss Pasai. Khanini shi khamai, 7, 10, khamai lok lei. 7 versus 20. Alright, chasāda out shokhaira. Ayar shokhaira. Throw in. Mister Tharbam, khuiphungda herkasang ball chi, jersey number 17, 7. Chase control sākhalei leisai, kan Mister Referee na maningmana, nawui chingmuida lei. Ishi zingtun, zingkum 500 kākahaina. Zingkum 500 kāhailaga, hithāda ngareo chingsila. Khanuk eina khangui sāchingsila da, Mister Referee na makhamayā sign miphunglaga. Jersey number, Mister Yangmiching, 118, mathālāk clearance mi, kathak sangmi, free kick mathālāk eina sangmi. Chirarakhongwui number 9, heading eina clearance miphunglaga, ayar shoktheida, throw in hi. Phaleewui jersey number. All right, all right. Ishiwui hi, yo, sākhamei da matheithura. Khanini si mathānhaida ishiwui commentators bingla khavaola malaida sālei. Cho ishiwui. Yamina, cho, team captain vāshing sāra. 18, ani ngapailaga out shokhaira ishi. Yarwui eina sang out throw hi. Chirarakhong sāmangda lei. Latluishitta, latluishitta. Hithāda gari driver bingli ngahotngaida lei. Village Authority, Talui Village Authority wui office khalei hina church wui alungli shongfali gari makhāmilu, gari park masāmilu, arui khuithuimihaolu maningakha ishi Taluiwui guides bingna ashiwui khuikhangi action chi khuihaora. Chiwui vang eina driver bing, gari mapobing khavao khon ni shāda leiakha, ishi Talui Village Authority office eina haophok phunglaga church tāshungda hiwui shongfa alung hili gari mahaimilu maningakha arui makhuithuimihaiakha, nali ishi Taluiwui guides bingna khuikhangi action chi khuihaora kaji hi. Danger sāra, danger sāra, Mister Yami, sāda nang ka. Ayar shokte, arui chiva. Arui chiva, ma, arui chiva iva goal ni dala khui, goal ni dala khuisāsi kha. Nganaiphokhaira, Chirarakhong vāshi goal nganaiphokhaira. Cho ishiwui medical team, medical team. Yangngaida lei, kachangkhat ningshida lei. Match kachangkhat semi final kashung matuishok eina ngareolākda lei, khanini si mathālākda lei. Score line zangliva, mai Phaleena goal lead sāda lei, 1-0 eina ngareoda khaleina. Chithā sāila, ishi Chirarakhongla, ishila shap e, ishila yaronnao sari, shaplāk kahaiya mayarnao, yarkhok kaping mang e da, ningsui kathā mailākla, ngareomida khalei theilaga kachangkhat, Chirarakhong players binglila, sochikhat ngailāk haowa, latluishitta, hithāda, hāngmaman thulaga, kapola sāluingai haowa, khikhala jiakha, ishi, Chirarakhong, 0, score line li 0 eina khaleiwui vang, players bingli pohaira kho, 0 akharuk thenghaira kho kaji hi, ishi Chirarakhonglila, players bing, ishi Chirarakhong players binglila shāngasakngai. All right, once again, ishi football yangmamanlaga, semi final volleyball ngareolaga, Teinem eina Khuiring Adong ngareolaga, Teinemna kahaira, yaruinao si, team khani vang vang pemhaosa. All right. Yaruibing, arui chi ngateida khuidarera, Air Phungthar kaji ko. Sorry, sorry. Aja kukhui vang ina sorry. Yaruibing mang nali kala da kukhuina, yarui nganāda lei, complain da lei, maningmana da. All right. Chiva, chiva. Ringphāhaira, welcome back to football again. Cho, cho ishi. Phaleena, all right, pass khamar haira, thak haira. All right, all right, ngapai ngarokda lei, Chirarakhong versus Phalee na. Once again, white jersey ina Phalee na, red jersey ina Chirarakhong na. Arui hersangda lei hi, Phalee pāshina hersangda lei. Phalee pāshina number 6 pass midaira, pass midaira. Cho, all right. Khanghaira. Arui volleyball ngareolaga play matheirang chibing. Phaleena kazang haira, Chirarakhongna 0 da pamda leina. Haophok kathar na, haophok kathar na. Arui position hi khanini singda mazatda leimana, ngaraichāda mathālāk zatthuida leiya. Yaruibing, katongali, paola pao thanchi cho ishi funeral service kapam thāda masāla. Akashina ball sing kachang nganai chilila ithumwui. Thāda, kathāda hāngda, krok thengngai na pao ngaroksa. Arui hi Chirarakhong pāshiwui stopper akha kathak sangkhavai sāda lei, mi yangmamanlaga, mi yangmamanlaga chuilāk eina kathak sanghaira. Chong kapaimanlaga ishiwui, Phaleewui, akho chuilāk kahai akha sālaga ayar shokhaira. Out throw, out throw, ayarwui eina herkasang. Ayarwui eina herkasang hi Chirarakhongwui number 7 na hersangkhavai sāda lei. Chirarakhong jersey number 7, 07, Mister Yurjibim, mathālāk hersangmi. Herkasang jersey number na, Phaleewui jersey number 120, 20, Mister John Rick, mathālāk eina. Ngaksong ayar shokra, latluishitta. Number na clearance mikhavai sāi. Ngapatta thuida jinika, kathāda hāngni khala, nganaida thuida jinika khala. Corner kick, corner kick. All right, 2025 is semi-final. Arui Chirarakhong versus Phalee khangareoli. First corner kick hi Sirarakhong pāshina samphangda leiya, hi danger sālāk kahaina. Penalty kick kathāna hi. Danger sālāk kahaina. Second penalty, Mister Chichumi na khuikhavai. Cho. Chichumi. Cho, cho, chuilāk eina kathā haira. Okay. Oh, chachingwui, chachingwui, chachingwui. Alright. Handball tāhaira. Cho ishiwui players bing chi mathānamna chi masida da yong. Mister Ngachonring, jersey number 1 for 14, Mister Phungchon. Pali. Pass to jersey number Tharbam. Tharbam mathālāk eina kathak sanga, kathak sanga kha. Ishi Sirarakhongna award themlāk eina, ishiva hunna khangasām kakhui ara sāsāna da. Ngasām kakhui, ngasām kakhui ara sāsāna da. Yongkha hungailaga. Free kick hi Sirarakhong khuikhavai khangarān sāhaira. Sirarakhongwui jersey number kachipāna khuini khalei. Free kick vang khangarān sālei. Tilchera jersey number 20, Sirarakhongwui jersey number 20, Mister Kahorsho. Mi yangmamān, position yangmamānlei. Yangkhuiphungda mathālāk eina kathak sanga, kathak sang ball chi. Danger sālāk kahai area li singzangni. Kala shilāk eina, khipākha mangahom. Acha, size li yangni chi va. Aruiwui chi meter mati phangā thak pamrāwui, kachang katāda kathak va. Pang kazang khatta lei, pang kazang khatta lei. Acha, chiwui size kazang li va, lei. Chiwui kazang va, kazangkhat chingdun rarlāk haira kachi, katamna da khui va. Khikhala jiakha, maphaning kasā mina, tālāk eina kathak sangda lei chi, kazangkhat rarlāk haira kachiwui katamna da hāngra va. Laluishitda, laluishitda, jersey number, jersey number, jersey number! Sirarakhong, jersey number, jersey number 8, Mister Chichumi, Mister Chichumi. Mister Chichumi vang yaron shimān kapem haosei. Yaruibing, ringphāya, shimān phanara, masu shorana, Sirarakhong 1, Pali 1, 1, 1, 1 each sāda leiya. Ishi, Sirarakhong, ishi Sirarakhong ningshi, score line hi 0 na. Akhrok themmeida vāpamda khalei, ngahānkāmihaira, kha ishi jersey number 8 va, ili angathor chi, SSA hotel maningla, Sangmyang, Sangmyang Local Organizing Committee wui hotel pāli samphangda kho. Talui hotel hiva, kha kala lei, Sirarakhong maida da iva phaningluihaira. Ojā Kukuiva phaningluihaira do. Iva, Talui hotel hiva, kachangkhat kala lei, Sirarakhong maida da iva phaninghaira. Sangmyang kupai sālala, sanglaga sangmaphuiluipaira hotel. Close masāmilu. Kachipāva lui khavālila tao khalei hi darkar sai. Ningshimala. Phaira ishi. Ma, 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 mashunghaira. Sāvārengra chi sādala. Hotel hili rāzangkhuiakha, kachangkhat mahaira kaji hiva, iva shitsanghaira kho. Khikhala jiakha, khikhala jiakha, SSA hotel mangli phaningsā. Kha, Mister Chichumi jersey number 8 Sirarakhong, jersey number 8 maphaningkhuilākla. Ili, ili samphang. Once again, once again, Sangmyang Local jersey number 8, jersey number 8 na free kick kathak paisa lei hi. Danger sālāk kahaina. Danger na. Second penalty. Chuila, chuila, finishing kapai lei, kapai lei. Cho, khunup sāi na kathak taira, ishi. Okay. Goalkeeper na yarsukhuihaira. Ishi goalkeeper la themda lei. Ishi Sirarakhongwui goalkeeper la themda. Cho! Chui kazang kazang ko, finishing thak zang. Alright. Paliwui goalkeeper yarsukhui ni shitaira. Goalkeeper na goalkeeper vāsangrokda lei, finishing kapangla pangrokda lei. Style chi yanglu. Kazangkhatna yang kuri lao yarana da khui iva. Mathālāk eina kathak sangmi. Number na clearance piphungda ayar shoktheida. Latluishitda Mister Tharbam, mathālāk eina zangmi. Hirakzang ball chi, jersey number 8 na number ngapai ngarok, ngapai ngarokla ayar shoktheida. Throw in hi latluishitda Paliwui jersey number, Mister, jersey number 5, Tharbam. Back pass to jersey number 8. Nawui chi, itheihaira da, ami kateonao rālaga Mister Referee na, nguihaira. Chi machithāsa, machithāsa. Alright. Ishi rarkahai, ishi chingchun, nguichingsila da, apāng chi chumi phunglaga. Paliwui, Paliwui, 18 na, Paliwui, 18 na. Mister Yongmiching. Mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga, chuilāk eina kathak tāluishitaira ko! Chi. Alright, stopper akhana head sālaga yarshohaira. Alright, ara hi, her kasang hila, her theiakha danger sālāk kahaina. Pali vāshi ki her, out throw hi samphangda leiya. Cho, her sangmihaira ishi. Alungli ngapai mamānda, ngapai mamānda zatda lei. Oh, changnai thei kha, not thei. Ringphāhaira. Hello, hello. Alright. Stopper na kathak sangkhavai sāda leilaga ishiwui Sirarakhongwui pastor, Ojā Korin, Ojā Korin sangda lei. Katom rākra da sangda lei, seihā sāmamānda yangda lei. 1-1 sangda lei. Ojā kathā nawui players bing hi nawui expectation li mathāmeida khareo lei ka, suitāmeida khareo lei khala, kathā marao lei play hi mayuirar marao lei khala, teomeikha hāngmilu cho. Pastor akha matushok haida, leishilāk kahai ti. Spiritual pastor kata lei. Kazat kap leishiya. Pastor akha, yaokhom akhawui thilāk haida khuiya. Ningsāsa kapai. Khipāli sirā, ningsāsa kapai, mazangmana kachina. Khiwuivang khala jiakha, yaokhoma matuishoklāk eina answer mikāna, ngahānkakāna da khuiya iva. Khikhala jiakha, khanini hi, ningsāsa kapai, khikha mazangmana, kala khamahaina, iranu kaji hi, leishilāka, nimlāka, kha kajiva leiya, chili, kha kaji zangda lei, themkhamei chi. Kala awor hi leiya, kaji hi players bingli hāngngai. Pastor na, arui sirā khani, ojā pastor na hāngda lei chi. Mashun huiphunglaga, ina pokngai pava. Players bing, yaokhomana, leishilāk eina rāyangsangmida lei kho. Ithum, malung khavāt makhamathā, ningai makhamathā, kala discipline, chākashi discipline chi, khanukli haihaosa. Kha, khamathā ningrin, ningai khamathā, discipline khamathā chi, mangā. Cho, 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 cho. Ashi, pamana hāngmandalei. Cho, hi danger sālāk haira. Cho, all right, khanini hi kapailaga. Kick box, green ni chalaga, okay, out of reach. Thāda ishi yaruibing, ishiwui shopawui einala, akakawui einala, thāda compliment nganāmalaga, thāda interfere sāngarokka ishi hi yangungumsa. Cho, ishi hi three line thāda karuishit haira. Phariwui stopper, matheimilākla. Marālāk kahai, baklu thāda pamda lei. Cho, ishi Chiragong pasi danger sālāk, number 8. Number 8, danger sālāk. Number 18, number 18. Oh! Ani pangrokda lei. Pangrokda lei. Alright, phariwui goalkeeper na khuilaga ball hi haimilaga. Cho, ishiwui stopper, stopper. One of the best stopper na, achuili. Chuilaina kathak sangmihaira, chuilaina tuli zatda lei. Ishiwui. Cho, ishi, alright. Pass khuikhavai sāli out shokhaira. Number 11, her sanghaira, 11. 11. Alright, ishi. Ngareo mamanda leilaga khak suikhui khavai. Kala ning ringphā khavai, akhon khamathā khavai eina teomeikha announce sāsingna ishi cho. Aleikashi rāzangkahai units bing, arui arui hi badminton ngareo phungda khaleina, laga final, Teinem versus Teinem. Badminton hi Teinem versus Teinem khuikida khaleina, chieina badminton yangngaida khalei, kala ramnaobinglila Pre-Centenary Hall chili ungkatommi khavai kaji hi nathumli saklāk eina kaji khangahot sāda leiya, chieina ramnaobing kala ngasotnaobing, arui hi badminton final, badminton final khui singkā haora, hi Teinem versus Teinem da singkāmikida khaleina, chieina ngasotnaobing nathumnala Pre-Centenary Hall chili badminton ngareoda khaleibing chili kharā katommilu kaji hi saklāk eina khangahot kasāna, ningshilāk haira. Nimlāk kahai akhon sākhuikahai tuili, Mister Yami, jersey number 2 mathālāk kahaiya free kick chance khuida goal attempt sāi. Kala hila makhaishok chikahaina. Arui chiva, kala hila makhaishok chikahaina. Jersey number, Mister, jersey number, team captain. Arui goal attempt kasā chili miss sākahai chiwui vang ningsuida kahai masālu. Goal theikakhui kajiva minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina. Aruila atam lei karhui kaji ishi jersey number 2, Mister Yamili pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, arui goal attempt kasā chili miss sākahai, miss sākahai, kala mazangkharar chiwui vang ningsuida haisākha da ishi jersey number 2, Mister Yamili pongngailāk haowa. Laluishitda jersey number Chiragong, Yami ungchangsi, Yamina mathāda danger sālāk kahai jersey number 6, jersey number Yangmichingla thakda lei. Mathālāk kahai, mathālāk kahai, rātālaga, rātālaga, mathāna clear sāshok kahaina. Arui chi kachangkhat Yangmichingli chithāda mafung sāmada. Mathāna lei, khanini chi mathāna lei. Kachangkhat maishoklākra. Kachangkhat maishoklākra. Semi final li thāhaiakha, final li khi mai mashokkida, final li maishoklākra kajiva. I shitkasang leichaohaira. Shitkasang leichaohaira. Yaruibing, yaruibing, khikha mathāmara. Football da phāshok khami avā china, hithāda sāzangpailāk, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihai kasāna, chiwui vang einana, khikha mathāmara. Yaruibing, khangachee khangachā masāsa, hunna khawui alungli ngakarlui phunglaga, khangachā ngareo kasā thāda ngareo haoki kajina kaji hi yaruibingli pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, pizangkahai. Ina mahāngmala, ina mahāngmala. Laluishitda ngakarthui phungda, khangachā ngareo kasā thāda thui ngareo haora da ina mahāngmala. Chi, haophok luishit haira. Number 5 li, Cho, Mister cho, cho, number 5 li, Mister Sharko. Kateokhawui, kateokhawui. Oh, players bing, players bing. production wui artist bingna sāpaiakha number la khuingai ko. Best player pa chili number khuira da stage li pamserda lei. Ishi Meiphung Production wui artist bing, Maipan, Maipan, Shri Kasongwui phamkok kathā thāda leida khalei mang e. Jersey mathālāk kahai mang e. Cho, Shirakhongwui player chi hāngkharang tam thāmeida haophok haira. Shirakhongwui sokrang kiri shingmana kapas number 9. Atang pali wui kathai pa number 9 na ball chi shingmida. Hi, cho, khani shingpaimanaga, khani shingpaimanaga. Cho, chi Tejas Oil number 9, you know, pass crossing sāhaira. Oh. Arui, mathālāk kahai team ne, mathālāk kahai team ne, ishi Meiphung Production shinaobing ngok kakā chi as kachangkhat leishida ya, kachangkhat leishihaoda. Arui chiva, kachangkhat matheida khuiya, khikhala jiakha, cross sākhaung ball chi, assist mikhaung ball chi, kachangkhat yangngai kachina, yangngai kachina da khuiva. Yaruibing, yaruibing khikha mathāmara, pingpanglāk kahai, shāshaplāk kahai yaronnaobing mangna, hunna khavai alungli, ngakarhui phunglaga, khangazā ngareo kasā thāda, thui ngareo haoki kachina kaji hi pongaiya. Audience bingli pongaiya, khiwui vang khala jiakha, pizang kahai, kongli zang kahai chiwui vang, ngacheehai sākha da, yaruibingli khangachee khangazā masālu kaji hi pongailāk haowa. Football da phāshok khamiya pa china rules kasemli hithāda kongli zang, pizangpailāk eina phāshokmihai sāya, chiwui vang einana, khipā khipānakha ningrin leida kasā maningmana kaji hi audience bingli pongaiya. Ishi Ojā Kukuna arui chi Meiphung Production wui mi shanao tarākha rāzanghaida players bing mathāda ngareo phone number ili arui chi ana phone number da hāngkhala iwui ningli tikta rāzanga. Players bing advance sālāk eina angathor eina i phāli eina ishi rārakhong. Ili number rāmisangser haira, iwuili available sāpaira kaji hi ishi Meiphung Production. Alright, nawui chi interact sāngaira, ishi hāngda khalei ojā pa hila ngarā makhuira kaji ko. Players bing maningla hāngda khalei iwui partner pa, commentators phaolāk kahai pa hila ngarā makhuiranga. Awuilila number akhuila awuila khuicha. Once again. Sāra ko. Number, number. Kayākha tumda khalei. Maliwui, maliwui, aka pass sāda rishara. Pass sāda rishara. Khani shingpaimanaga out shokhaira, out shokhaira. Pamli paida khalei maningmana, chingri paida khalei maningmana. Ko, khani shi danger sāleng roda lei. Pass sāngaira, pass sāngaira, ishi phāliwui. Number 6, number 6 na. Pass mipaira, pass mipaira, number 8 na, number 8 na, pass mida laga. Cho, alright, offside. Offside, ata aya kahāng thāda, makhani, makhani ngachakali nganing sākahai. Right? Place li mapam sāthu jina. Offside haira, ishiwui Shirakhongwui jersey number stopper akhana kathak sangluishit sālei. Chuila eina kathak sanghaira, chuila eina kathak sanghaira. Cho, hi danger sākahaina hi. Khani shi ngomalaga, ngomalaga. Ball chi, ball chi, arui la. Okay, thanglai ngommeikha ball thangthuira. Ayar shokhaira, chi sāda arui hi. Once again, goal hi arui katharak zangbing. 1-1, akha shipsang kahaina. Mathālāk eina khani shi competitive sāleng roda lei. Online li, 1-1 eina leipamhaoda, 1 akharok thenghaina. Number akha ngarumsangmihaolusa. I chothairasa, 1 eina kapam hi sānghaira. Ili number 2 la, 3 la, khanila, kathumla ngarumsangmihaolusa da. 1 na vaopamda khalei, kala audience bingna vaopamda khalei hi, players bingna kashāmida, ngarumsangmihaolu kaji, ishi phāli, ishi Shirakhongli, hotngai pongaida lei, khikhala jiakha, 1 kala audience bing akharok thenghaira ko, number ngarumsangmihaolu da, vaopam, laluishitda, jersey number defenders, mathālāk eina kasangmi, jersey number Mister Chichili, mathālāk eina control sākhuida, jersey number li, jersey number Mister, jersey number Mayon Singh li, Mayon Singh li pass sai, this pass sāthuida, ayar shokthuira, number na, clearance miphungra ayar shokthuida, corner kick. Second penalty kathāna. Mister Chichumi na receive pass sākhuiluishitda. Mayon Singh na mathālāk cross sākhuiluishitda. Cross sākhaung ball chi. Jersey number Mister, jersey number Kahor Shok na mathālāk. Mister Yanmi jersey number 2. Lungzang sā, goal zang sāluishitda. Kala hila eina ayar shokthuida. Goal kick. Phāliwui goal kick, jersey number 20. Jersey number 14, Mister Phungchon. Mathālāk eina kathak sang, kathak kasang ball chi number na kating eina pass sāakha. Mister Referee na, maningmana she, nawui chi nguihairasa. Apheiva karsangla, vayong sangla, arata ki kachina. Ishi zingkum, zingkum 50wui Golden Jubilee mayon sanglaga si. Hithāda ngareo chingsila. Hiva football wui rules li ishi zingkum nguishon haora. Machithāsa da Mister Referee na makhamiyaowui sign. Makhamiyao khutta makhami phunglaga free kick laluishitda free kick ki jersey number Mister Chichumi, Shirarakhong jersey number Chichumi. Free kick wui vang, mi yangmang, ball haikhui phunglaga mi yangmang position yangmangli. Cross sāsangei, cross sākasang ball chi clearance mirin singphunglaga ayar shokluihaira. Number 8, Mister Chichumi. Sirarakhong first goal kathāyapa, jersey number 8, Mister Chichumi. Throw in haisangei, makhayā leihaira. Mister Referee na makhayā leihaira. Danger sālāk kahai area na. Danger sālāk kahai area lāko hi. World Cup eina Champions League eina hāngsa kha hiva Mister Messi wui apamlāk hi. Messi na kathak sā chiva. Hi danger sālāk kahaina, Messi wui katamnao mazangli khalei arui hina, thāda yaruibing hina sāki sālākki kajina. Messi wui katamnao mazangli khalei ishi Sirarakhong hili theiki kajina. Hina witness sāki kaji ko. Number 7, jersey number, Aliwui, Sirarakhongwui, jersey number 7. Chiyangla matalai! Number! Kayākha danger kasā khalei, kayākha danger kasā khalei, thaikhawungla, attempt kasāpala, danger sālāk eina thaiunga, attempt kasāpala, jersey number, attempt kasāpala, matalai attempt sālāka, goal kick, jersey number 144, Mister Phungchonna kathak sāluishita, jersey number 1, jersey number 7, Mister, jersey number 20, Kororshokna, intercept kasākhuiya. Ball chi kathak sangei, makhayā leiluihaira. Mister Referee na maningmanei, maningmanei da hāngluishitlaga. Free kick hi, Thaliwui jersey number, Mister Lancho. Yangkhuiphungda mathālāk eina thaisangmihaira. Thaikasang ball Mister Themmungchan, jersey number 1111. Sachangda ngahomdai. Ball wui speed na kateokha thakmeina kahaida ayar shokthuihaida. Throw in hi Sirarakhong jersey number na khuikhamei khangarān sāhaira. Sirarakhong jersey number mathālāk eina sangmi, number Mister Chichumi. Pass to number 14, Mister Yangmichingna. Heading eina flick sākhavai sāya. Nganaida thuida, ngapatda thuida. Mister Referee na maningmanei sida ningai horzamrina khanguiwui katam akha miphunglaga free kick, danger sāhaira ko. Arui hipa hinala, athangwui pa china Messi wuina, arui hipa hinavala, arui hipa hinavala danger sālāk kahaiya Mister Ronaldo, C Ronaldo wui, C7 wui, C7 wui area lākna hiva, ana kathak chi chiva hiva danger sākahaina, awui katamnao mazangli khalei, Sirarakhong, Sirarakhong hina theiluira. Mathālāk sachangda, mathālāk thaiunga. Number, Imphaliwui goalkeeper. Nayong Karilaowui eina tamkakhuiya goalkeeper sāhaokida. Paikit eina, ina mapuna da, yangkhuiphunglaga, kathak sang ball chi jersey number, Mister Tharpamna clearance mi, Mister Yamina control sākhui. Wangsa, wangrok khuiphunglaga, jersey number 10, Mister Myonsingmi, Myonsingna pass sāya, miss pass sāthuida, hanung luishitda, luishitda, Mister maningmanei. Football hiva apāng eina ngareoki kachi maningmanei, aphei eina ngareoki kachina da, makhamayāwui sign, makhamayāwui katam akha miluishitphunglaga, free kick hi, jersey number, Phaliwui jersey number 20, jersey number 20, mathālāk eina kathak sangei, kathak kasang ball chi, jersey number, Mister Kahorshokna, kathak kasang ball chi, jersey number 20 na kathak kasang ball chi, jersey number, Mister Tharpam Lungsangsi, Tharpamna mathālāk eina cross sāsangei, jersey number wui 7, heading eina clearance mi, kha makhamayā leiluihaira, Mister Referee na, maningmanei, maningmanei, nguida leida, makhamayāwui sign, makhamayāwui katam akha miluishitphunglaga, free kick chance khuikhavai, Mister Lancho, Phaliwui jersey number 8, Mister Lancho, free kick wui vang mi yangmaman, position yangmamanda lei. Yangkhuiphungda mathālāk eina danger sālāk kahai area li kathak unga kha. Goalkeeper, Sirarakhongwui goalkeeper. Ishi Phalina, Nayongwui eina training khuisākha, ila khi, ila Kaifuwui eina training kakhuina ya, da na. Paikit eina yonkhuiphungda kathak sangei, kha Mister Referee na maningmanei da ningai mathāsoi eina kick the ball, not the leg da. Free kick pa hi Sirarakhong jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Hithāda, ngasāmamanda leilakha, ngasāmamanda leilakha, players bing stage vākashungla mai ngareirāmilu. Amai hingpik kahai, nganuichon kahai shanaola tarākhana ngasān zangda khalei kho. ithumwui mathāmeithui kachi, ithumwui best chi khuishoklaga ngarok theilāklu. Players bing ngasā mamanda stage vāshungla ngareirāminu. Kala audience bing ngalā makhuirang kachi, yaronnaobing zangsākha stage vāshung yangrāminu. Match ngasā mamanda leilakha, amai hingbik eina leishilāk eina yangzanglākda lei kho kachi hi yaruibing, players bing, audience bingli chitheimina. Lanluishitda mathālāk eina free kick mathālāk eina kathāi, kathā kathā ball chi jersey number 6, pass to jersey number 7, 7 na pass sāi, miss pass sāthuida jersey number Yami. Team captain Chirakhong, team captain Yami na khui, Yamiwui eina number na intercept sāungda. Danger sāra, crowd danger sāra, area da sāra, jersey number, Hollywood jersey number 9 back pass to jersey number 6, jersey number 6, Mister Ung, Mister jersey number Ung Chikatna mathālāk eina cross sāunga, number defenders na. Clearance misangluishita, number Mister Tharbam. Heading eina pass sāi, clear sāsangkhavai sāi. Ngapai lei, sāzangda ngapai lei, ngahomtai, ngapai ngarok, ngahomtai. Kala shilāk eina ayar shokleida, throw in hi, throw in hi, Phaleewui jersey number Mister Tharbam, jersey number 5. Mathālāk eina zangmi, jersey number 7. Sāzangda ngahomtai, ka ball ka speed pana, kateo kathākmeina khaida, ayar shokthuida, goal kick. Goal kick hi, Chirakhong, jersey number kateo, jersey number kateo, Mister Kahorshok. Goal kick wui vang mi yangma, position yangma huna. Mathālāk eina sāzangmi. Maphaninglākla, maphaninglākla, sangkatā ball chi number Tharbamna heading eina pass sāi, miss pass sāthuida jersey number 16, 16 Chirakhong jersey number Mister Yermina heading eina clearance miphungda, lanluishitda, hantāluishita. Jersey number eina number, yangkā ngarok, ngapai ngaroklaga Mister Themungchana mathālāk eina cross sāsangluishita. Number, jersey number 44, 44, Mister Themung Chirakhong, Themung Longma, jersey number 44 na mathālāk eina clearance miluishita. Lanluishitda ayar shokthuida, jersey number Kahorshokna mathālāk eina zangmi, her kazang ball chi ngapai ngarokle, sāzangda ngapai ngarokle. Phaleewui jersey number 7 vākhuiluishita. Left wing li pass sākhuiunga, cross sāunga, cross sākhaung ball chi Chirakhongwui defender jersey number na pass sāi. Atamwui lungli khangareo sāhaokada, atamwui lungli khangareo sāhaokada. First half hi, first half hi kupsang haira. Score line li Phalee 1, Chirakhong 1 da draw eina first half kupsang kahaina. Second half liva mei shoklākra da iva phaninghaira. Khikhala jiakha, khiwui vang khala jiakha, khangareo players bingli yangzanglaga kachangkhat mathāhaokada second half liva mei shoklākra kha zangkhaleoda ishi Phalee, ishi Chirakhong 1 na ngakaoda khalei, 1 wui akrok katheng hiva ngahānkāmilāk haolu kaji hi players khanini, khanini shiwui players bingli ponghaida lei. Ina hithāda ngasāmda leilakha, yarui chingri eina ngasāmda leilakha, athang goal kathai ishi Phaleewui jersey number 9, Phaleewui jersey number 9, Mister Chingriso, Chingriso, goal, first goal, semi-final first goal kathaiya Mister Chingrisowui, shanaobing, not sākhuilu, shanaobing, not sākhuilu, Mister Chingriso, Sangmayang Sports Association Golden Jubilee Celebration hiwui first semi-final, first goal hi. Phaleewui jersey number, Mister Chingriso, awui phone number, shanaobing, copy sākhuila awui number hithāda hāngtāmida lei, 9863042983 hina awui number na kaji shanaobingli lanluishitda mahāngluimara kha shanaobing, arui chili not sākakhui leikha, na khamahai ngasāhaira, na Golden Jubilee, Golden Jubilee rākazang khamahai ngasāhaira kaji shanaobingli hāngngai. Lanluishitda second goal, semi-final hiwui second goal thaikhamiya Chirakhong jersey number 8, Mister Chichumiwui phone number hithāda vaotāmida lei. Shanaobing, shanaobing, wonpam kahāngbing, phone number hi nganākhui khangaibing, not sākhuilu, not sākhuilu, awui number, Mister Chichumi jersey number 8 Chirakhong eina semi-final SSA Golden Jubilee Celebration hiwui semi-final second goal thaikhami Mister Chichumi phone number la hithāda hāngmingai lei, 7085932698 hina awui number na. Khanishi lanluishitda mahāngmara, chili copy sākhui katheiya shanaopava chi Golden Jubilee li rākazang kalam haikahaina da khuira. Aruiva, aruiva atam hi ishiwui competitors bingli misanghaoga, announcer bingli misanghaoga, athumna atam khuimiranu, yaruibing, yaruibing hina kawui vang samsāsa. Hithāda kachithei sāda leiya, gari singda khalei. Gari singda khalei ground wui opposite chang chili TRYC wui office ngalemli Pulsar khani khamaida leiya. Chieina gari mapu khani china khavao khon shāda leiakha naniwui Pulsar chi side sāmi khavai chi hi saklāk eina kachiham sāda lei. Ground wui opposite chang chili Pulsar khani khamaida leida, china inconvenience kachungkha leikahaiwui vang, mapu khani china kathāwui lungli side kha sāmilu kaji hi kachiham sāda lei. Chieina ngasoda lucky draw, lucky draw. Talui Reisang Youth Club na lucky draw sākida khalei hi, aramma ngayā sāhaora, aramma ngazin sāhaora, chieina leikashiya ngasotnaobing kala rāzang kahai hili, rāzang kahai team, langmeikharda, ajawui Sangmayang Sports hili, rāngarummida, rāzangmida, rākatommida khalei kachivali, hithāda kachiham kapo sāngaiya, Talui Reisang Youth Club na, Talui Reisang Youth Club na singkakida khalei lucky draw hili, nathumnala sharuk khuimilāklu, sharuk khuikhami eina ngasodala, ithumwui lucky draw hila ithum yangngarumra pung 5:30 PM li singkakida khaleina, chieina lucky draw Talui Reisang Youth Club na singkakida khalei hili, kachikathā ngasotnaona lucky draw hi makhuirangngai chiakhava office, TRYC office chili khavā khuimilu kaji hi khayākashi eina, oh, sorry, Iconic Sports. Iconic Sporting Club wui chili khavā khuimilu kaji hi nathumli khayākashi eina kapo sāda leiya. Ticket chi khavā khuimilu, aruila kachungkha leifiya. Makhuirang kaji ngasotnaobing, kala aja eina rāzanglaga mathei mashārang kaji leisākhava, Talui Reisang Youth Club na khuikakida khalei lucky draw hi nathumnala sharuk khuimida, vākhuimilāklu kaji hi nathumli latluida kachiham kasāna. Aramma 5:30 li singkahaora. Chieina 5:30 marāranglaga lucky draw hi nathumnala sharuk khuimiserlu kaji hi nathumli latluida kachiham kasāna, shilāk haira. Hello. Arui delegates bing, ramnaobing, yaruibing, lucky draw wui chi kharā khuimilu da request sā chili phap matākha, pheisā kharā ngachonmilu da kakhuina da khuipaishina. Players bing, yaronnaobing, nathumbing, phao nishi kajiva Alto K10 da. Nana chāngngaida khalei shanaopa hili, naramwui pickup chili tonglaga maungla, nana chāngngaida khalei shanaopa hili, lemlai nani phunglaga unghaipaina. 500 mangna Alto K10 singlaga ungnishi kajiva, sports tournament khikha mayuisādala, nashi nashāva nashāva ramnaowui vangva kahak mataisangda, nawui chāngngai shanao, Alto K10 hiva mi mati phungkapaina, ngalānao mati phunglaga unghaipai. Or shanaobingna phaokha, mayarnao mati phunglaga unghaipaina. Chieina arui lucky draw chiva give and take na. Pheisā kateokha misanglu, gari tholu ngaolu jina. Katonga, mirin itao maleimana dala makhuimilu. Thangkha phaopai sena. Chieina ajawui hiva arui hāngda khalei thāda youth pa shina sāmida khalei hi. Kateokha tai khui china youth wui fund sāra kaji mana. Kha ishi Tangkhulnao vang kateomeikha iPhone singngaida khalei leida leiya. Gari thaongaimi leida leiya. Nathumbing vang golden chance na chi hāngngaiya. 500 chi vang mashivāmilu, 500 na gari thao hi mirinli hina khare sāra. Chieina chipa chi rāshongfa ground wui opposite chili, athang chili yormi phunga. Thāda phāvālaga ngahānngorna khuimiserlu, tao yangmiserlu jangai. Arui ishiwui half time pamda leilaga, half time pamda leilaga, avāvabinglila ishi Zingtun leida khalei, ayāwui, ayā ngayā movie yangmamānlaga chili laa kasāpa china ishi Zingtun pa siva kathā haikhala da, khipākhanala mavāwui chi artist pa, Mister Bruno. As, hiya ili maleishi, o maningchāng jiakha dala machuk jina. Kha artist bingli hāngngai, ishi Zingtun pa, haksang reisang haira kho. Khamanui eina tangda wuklungli manuihaira. Khavao eina tangda wuklung, wuk eina vaophok haira kho, jangngaiya. Makatom maningmana, maleikashi maningmana. Nali maleishi, makatom sāni shi ji, ayā meiphungli makatom sāni shi jiva, ground shooting eina movie chira yanglala. Khipākhana pāng makape sālala. Wuklung eina katomda lei, practical katomda lei jithei. Aruila yangla hi, thāda ishi crusade vākazang thāda ringphālāk eina leishirina, khongnai pāli eina tangda, khak kasui eina tangda masāngasakla. Chingri taphuk eina pamserda khaleina. Chingri eina pamda khalei pa hiva. Kachangkhat khangareo ye rarsang haira, mathāsang haira kachi khatamlāk eina khuira iva. Khikhala jiakha, athumna warm sāda khalei. Athumna warm up sāda khalei hila kachangkhat. Audience bing kachangkhat interest leilāk lei kachi hi. Phongshokna da khuira iva. Phongshokna da hāngra. Khiwuivang khala jiakha, ngachir ngairan kahaina. Atang match shokkaphok eina arui rāshungakha, ngachir ngairan kahaina. Kha khipākha mangathula pamda khalei hi, kachangkhat iva ngak haira. Kachangkhat SSA rar, rarlāk haira, khararwui machu shoklāk haira, ithumli rarmeihaokada, rarkhameibingna discipline li mathāmeilāk khalei, discipline li mathāmeida mayonlāk khalei kajila shānkhuiya. All right, all right. Hili phone sārāda lei, phone sārāda lei. Athangwui lucky draw gari chi mayarnaobingli mangli kathāda hāngkahai khala, shanaobingva mayarnao maphungpaimala da ila arui phone sākharāna. Chieina, ngalānaobing, athangwui chili ina sinada hāngkahai kho. Ngalānaobing, mirinli na khalattana phaokhuilaga gari kathao. Ishi Tangkhulnaova ngalānaobingli mashichangna thoda, kachi shikha kathā shikhala, gari mathongsak chi ko shimkhurna gari leidala. Chieina kachungkhamei shanaobingna gari kathao itangna kaji, Tangkhul iramli ngalānao kayākha leida khaleili mati phangāna Ukhrul town. Ojā kakhuili kaphaningna chingmei kahaina. Chieina, iwui ngalānaobing gari chi phaokhuilaga thaolaga ungsi jangai. Iwui side eina hānglu jiakha, shanaobing, na phaokhuilaga, na mathaothei mas, na masinglaga, hivākla wanpam kahāng leida khaleina. Mic paopamda khalei, wanpam kahāng mida khaleina. Hivākla, okay, kapao mirāpai. Phone number, contact number la paorāpai. Khikha mathāmana kaji. Shanaobing ishi singchunna shanaobingla pongai. Laluishitda, hili ngasunkhui phunglaga, aram ngayā song, SSA, Sangmayang Sports Association, Golden Jubilee Celebration hiwui ngayā song. Last second day hi SSA night leida khaleina, artist bingla kachungkha rāzangkahaina, chili langmeikharda, Mister Phaolāk kahaiya, Mister Makanmi Ramrorna khararchan kapishoklaga, lamhāng khondala, ithumli leishilāk kahaiya khararchan akha, chān ngareo eina ngareomikida khaleina, ramnaobing, rāzangkahaiya, ramnao, Taluiwui eina ranu, kala ayarwui eina rāzangda khaleibing ranu. Aram ngayā song hi kachangkhat ringphāki kajina, lamhāng khon kaji hiva, kachangkhat leishiya da kaji hiva, lamhāngli vākashok akhon kaji hiva, masili ngasolaga kazat akhonna. Chiwui vang eina, masili ngaso kazatva, ngaso kazat akhonva leishiya. Inala akhon hi, iwui, ina shākakhui hi, yaruibing sāmamānda leilaga, hithāda yaruibingli chitheimingaiya, sāchitheingaiya, khikhala jiakha, lamhāng khon kaji hiva, masili ngasolaga zatda khalei akhon chiva, ithumwui masi khon kaji. Shokthre, yaruibing pheomila. Aram eina, ina sāmira, masoila sāmira, arui chili khamui leikahaina, arui chili problem kateokha leihaina, leikahaina, yaruibingna pheomilu. Laluishitda players bing, Chirarakhong eina Phali match alungli, match second half hiwui vang field alungli zangluikahaina. Yaruibing, hotel li leisālala, ayarli zatsālala, ground lāksong mai ngareirā leihaosa. Ithum second half hi witness ringkaphāna, witness sāngarumluishilāksa kaji hi pongai kala. First half li, Talui Reisang Youth Club na arui ngayā, asing ngayā, lucky draw sākida khalei, IK Alto K10, Alto K10. Awui speed eina thaizangkahai goal khani leikahaina. Chirarakhong Phali speed eina thaizangkahaina. Anishina goal kathaiwui speed chi Shaktiman kathā, Tata kathā, bus kathāwui maningmana. Kha Alto K10 wui speed eina thaikasangna, thaikasangna. Yaruibing, yaruibing, ngarai kasān masāsa. Ithumli kasema leihaokada, ithumli kasema, ithumli kasā akhava leihaokada, khangareo hi, discipline akhawui alungli khangareona chithā sāyila, kula kashi masokhavai da, ali ngahānkāphung, ali pokhuiphung, ngakaokhuiphung ka, ngareo khavaiwui vang da, kui masuntang ngarokda khaleina, yaruibingnala yangzang mamānlaga, yaruibingnala yangzang mamānlaga, players bingli kula kashi masokkhavai vang, ithumnala wuklung einala seihā sā. Cha, Phali players bing mamang pemhaosa. All right, ringphāya. Phali players bing, all the best, hāngngaiya. Arui hi Teinem pāshila seihā sākhuida leiya, seihā kasā kapang pāshina yuira. Kachiwui Teinem ka iwui partner pā hi Teinemna kajina, players va Chirarakhong pāshina. A slip of tongue, a slip of blaming mistake, jihaosa. All right, Chirarakhong pāshi vāshi mang pemhaosa. Ringphāya ishiwui. A semi-final hi apong shithaora, arui hi ngareo red jersey Chirarakhongna, white jersey hina Phaliwui einana. Khinini shi competitive sālāk leida leiya. Khipāshina yuini khala kaji hi ground alungli pamda khalei. Khipākhana decide masārarla pamda khaleina. Players bing mangna decide sārada khuiya. Nathumna hotkhanā pangkhamei pā, adang pā sāna kangda, hotkhanā pangmei, teomeikha mathāmeida effort khami pāshina yuira kaji hiva makhangapanna. Khinini shili all the best hāngngaiya. Arui hi ball kick hi Chirarakhong pāshina khuikhavai sāda leiya. Mahaophokrang, mahaophokrang sāla, rākānda khalei, rākānda khalei, gari khaniwui, chili tongda khalei kaji yanglu. mahaophokrang sāilala, i athumna yangchangda khalei chi, amik khiriri rakshoklaga. Cho, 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 cho. Ishiwui Shirabong, Shirabong. Chilana pass mi ungar ko. Go! Ach, kaja ko idine. Bo, ayam song chinange, arui chandala, arui chandala. Kini sing om malaga, okay. Oh, okay. Khong haire, khong haire, kayam tamne. Kakathui di sita ishi arui Shirabong versus Phalee ngareoda khaleine. Khanini chi mathā ngareoda leiye. Kazārala khāngda khalei team khaninine. Chili pipamhai kapharak taora ishi yuiphungra da ishi team wui vang sacrifice ne. Songaiye players bing. Arui hi Phaleewui stopper akhana kathak sangkhavai sāluishitda lei. Phaleewui stopper akhana mi yangmalaga Chuilaina kathak sanghaire. Chuilaina ball chi chāmmamalaga khanini chi. Ngapaimamalaga ishi Phalee akhawui number 9 na tangkathai paina singluishitda lei. Cho ngapaimalaga arui Phaleena singluishitda lei. Ko Phaleena mi yangmalaga 20 na crossing pass sāhaire. Cho, Chuilaina zatda lei. Okay, Shirabong vāshina khuihaire. Phaleena khuihaire, anishiwui. Cho, hi danger sāra ko hi. Cho, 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 cho. Oh! Arui chiva, arui chiva. Tani si chiva kachang chilāngmane. Kha arui chi goal kina yarshi khuihaire, mathānada lei. Phaleewui first attempt, half wui tili first attempt. Danger sālāk kahai Mister Chanmungna. Kateokhawui tui ko. Almost ne, almost ne. Goal kina Chuilaina kathak sangluishithaire, goal kina ball chi kathak sanghaire, arui hi cho. Khanini chi sangluishithaire, Shirabong vāshi thāhaire. Oh, cho. Oh, goal. Ishiwui sāhaina goal sangda thei chi ko. Net li machuthure, chithākha out shokhaine, arui chi mathālāk kahai attempt ne. Arui chi reply chi mathāngaroke. Phalee vāshiwui chi changngai kahai, in the same time, Shirabong vāshina attack da sā chila. Changngai kahai, kateowui tuine. Nathumwui hi inch akha khaniwui khararchanne. Hotnaluishitlu, aruila khare chang khare pa hi advantage lei. Cho, arui atungli zatluishitda lei, ngapaingarokda lei, ngapaingarokda lei. Cho, ishi Phalee vāshina Chuilaina kathak haire, atungli zatda lei. Khanini chi ngomalaga ball chi, ball chi, arui Shirabong singda lei, Shirabongna pass mithaire, pass mithaire, khanini ngomlaga. Cho, Shirabongwui number akhana, number akhana singlaga. Alright. Oh, chia sāda ball chi ayar shokhaire. Shirabong vāshiwui players akhana out throw khuikhavai sāda lei. Okay, Phalee vāshina khuihaire. Phalee vāshina yarsanghaire, Chuilaina yarsanghaire. Phaleewui players akhana cho, Chuilaina kathak thai ko. Chi songli si number 9 free tāre. Arui, arui, arui. Ball singda lei. Okay. Teokha. Khongluishithaire, free kick hi, free kick hi. Shirabong vāshina free kick samphangda lei. Shirabong vāshina. Mi yangmalaga Chuilaina kathak thai ko chi. Ara shongwui right wing vāshi thak sangkhatda lei. Okay, stopper na pailāk eina nemlāk eina clear sāmihaire, arui hi out throw hi Shirabong vāshina yarsangkhavai sāda lei. Shimli, ramli, thāda yāli pam marāra mada pamda khaleila score hi. Arui hi 1-1 pamda khaleine. Ringphai live eina chihomida leiye. Arui hi live lila 527 na yangda khaleine. Live lila 527 na yangda lei. Live li yangda khaleibinglila nathumlila ningshinai. Nathumlila hithāda nathumna katomida khalei chivang ningshihaire, continue sāda yangluishitche. Arui ground hili pamda khalei masānkhuirarthure, kaibingna sānvāmilu, mi kayākha yangdingla. Ina yangkathing mati sho langlapai. Cho, tungli zatluishitda lei. Cho, arui hi Shirabong vāshina singda lei, Shirabongwui team captain. Cho, yangmeina pass sāda ko. Cho, hey. Mathai, mathai. Phaleewui goal kina yarshi khuilaga Chuilaina kathak sanghaire. Cho, cho, arui. Songli si, songli si. Phaleewui kachungkha players sungda free tānai kahai. Shirabongwui number 20 na ball chi mi yangmala. Pailāk eina carry sākhuilaga singsanghaire. Carry singlaga pass sāsanghaire, pass sāla Phaleena khuiluishithaire. Cho, Chuilaina kathak haire, Chuilaina kathak haire. Cho. Alright, alright. Arui hi. Mathānada lei, mathānada lei. Khanini chi mathā kachangkhatda lei, ishiwui stage li pamda khalei officer bing eina tangdala khak masuikhui pala yangda khaleine. Arui hi another kick, another kick, free kick hi Shirabongwui stopper akhana, stopper akhana mi yangmalaga, mi yangmalaga, Chuilaina kathak sanghaire, Chuilaina kathak sanghaire, chili, okay, Phaleewui. Phakho kathā Chuilāk kahai kapam sāda head sālaga, atungli zatmamānda khanini chi ngomlaga, cho kathak sanghaire ko, Chuimeida kathak sanghaire. Cho, arui, okay, Phaleewui stopper maring sākatda lei, defense sākatda lei. Alright, Shirabongwui 19 na kathak kāluishithaire, Chuimeida kathak kāhaina thangwui chili. Atungli zatda lei, okay, Phaleewui akhana head khuilaga, Phaleewui number 9 na pass mivaire. Cho, Shirabongwui team captain, number 2, Yamina pass mihaire ko. Cho! Ai, sorry, cho. Kathak kongli shi goal kick va ayar shokhai kasāde. Goal kick thangna yongle da ayar shokhai kasāne kha. Stopper na, stopper na, mathālāk save sāmihaire. Mathā kachangkhatda leiye, mathā kachangkhatda leiye. Players bingla goal kick thāda pamserda lei. Arui hi, arui hi. Out shokhai, okay, arui. Cho, medical team zangmilu. Khanini chi mathā kachangkhatda leiye. Once again, yaruili thengaiye. Athum hi four sākhangarok maning kho. Kha khanini shi horngarokda lei, ball mang yangngarok, thaklāk eina samkhangarok chili, makhamkhui kharali maram maramli sākachina, sākachi ya player sākawui khangachāna. It's okay, it's okay. Positive sālāk eina khuimiserlu, game spirit li line ngareo mida lei, players bing ringphai. Arui hi, khanini shi competitive sālāk eina khangareo vang hi rākashokna. Khikha mathāmana, kathuilaga ngareoluishitra. Arui hi, ithumwuili ajawui play hi sports long umra zangrar sālala, arui play yangkhuira da semi final li ramramwui einala kachungkha rāngarummiserda leiya. Ringphāya, ringphāya. Ishi Golden Jubilee shokzangkada leiya. Ishi President na thānda executive bing honada lei hi success sāmamānda lei, success sāra kupsanghaora. Arui hi Phaleewui stopper akhana, Phaleewui stopper akhana chuilāk eina kathak sanghaira ko. Atungli zatda lei, cho, ball chi, okay, Sirarakhongwui number akhana head sālaga arui, cho, Phalee pa shi chuimeida kathak sanghaira. Chuimeida, chuimeida, chui hi. Khanini shi thangrokda lei, thangrokda lei. Cho, hi, okay, okay. Phalee, oh, ishi Sirarakhongwui stopper akhana clear sāmihaira. Mathālāk eina clear sāmihaira, Sirarakhongwui stopper la defensive sāzangkada leiya. Makairarla pamda lei khanini shi defense mathāna ngangrokhaida. Okay, arui Phalee pa shina, Phalee pa shina advantage khuilaga. Chuilāk eina runghaira ko, cho, kathak sanghaira. Okay, yāmina arui ishi team captain ball shimluishitda lei. Cho, cho. Oh, thakda lei, go thangrokda lei, cho. Arui khanini shi kapai mamānlaga, kapai mamānlaga. Ball chi, ball chi, yāmshoklaga lungli, mang sāngasakda zatda leiya. Cho. Okay, okay. Yāmthamna. Mathai, mathai arui hi. Free kick, free kick. Sirarakhong pa shi samphangda lei. Sirarakhongwui stopper, stopper akhana kathak sangkhavai sāda lei. Ithumwui play hi khak masuikhui phangrok langreo zangda leina. Chuilāk eina stopper kathak sangluishitda lei. Cho, ishi Phalee akhana heading na chanmeiluida lei. Cho, ngahomlo, ngahomlo. Oh, ishi kathum chiya. Thangrokda lei. Cho, Phalee pa hina thakda lei. Cho. Oh, cho, chi. Oh. Arui chiya kateokhawui tuina, kateokhawui tuina. Goal sangki chi kateokha kavātna. Cho. Arui chiva, amazing. Tangkhul naoni chi matakhak kahai, mathālāk kahai lāka. Attempt chi kateokhawui tuina. Stopper panala mathālāk eina save sākhavai sāna, save sālāk haira. Khanini teomeikha thangngarokhaida kateokha khangatāwui tuina. Ringphāya chi yangla team khanini shi kaja shi team mangli mayangsangrokla. Mix sālaga yangchonrokda lei, leishinai, leishinai. Leishinao samkaphang thāda lei. Shri Kasong. Leishinao yaothui kathāda ringphālāk eina yangchonrokda lei. Arui hi Phalee 1, Sirarakhong 1, 1-1 zatda leina. Competitive sālāk eina zatda lei. Arui hi 2025 Sangmayang Sports 50 kachungwui Golden Jubilee khamayon hi rāzangkada, in the same time players bingla rāzangkada 50 years kachungwui play style eina ngareomida lei, ringphāya. Arui hi, cho ishi, teomeikha ayar shoklo haira, medical team na lamthai yangsangmida lei, arui hi Sirarakhong pa shina ball hi kathak sangkhavai sāda lei. Sirarakhongwui stopper akhana, Sirarakhongwui stopper akhana, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga, pass sāpaira, cho ishi, team captain pana, team captain pana singda lei. Yāmina, yāmina, pass suilāk mathāi sāhaira ko. Cho, arui. Arui, paimamānlaga, paimamānlaga hi, run kaishokkhavai sāda lei. Cho, Mister Yāmita sunghaira, thakzangkada lei. Cho, cho, cho. Arui hi, chasāda out shokhaira, out shokhaira, out throw hi. Out throw hi Phaleena samphangda lei. Phaleena mi chuilāk eina yangsai, hersanghaira. Cho, yangmamānlaga, yangmamānlaga arui hi. Cho, heading sāngarokda lei, ngatāngarokda lei. Alright, ngareomamānlaga akhashi once again, ishiwui, Phaleewui guides bing, nathum, kapi pama pākhuila yarui ringphākhavai se pamthai sāmida lei chiva ningshi, Phaleewui guide, Phalee maningkho hi Talui jina. Taluiwui guides bing, achiva, mi kachungkha nguira khangareoli attention mihaokida. Taluiwui guides bingli akhashi yarui tongna pāng kapem mihaosa. Alright, cho arui, Phaleena attempt sākhavai sāda lei, Phaleena, Phaleena. Mi yangmamānlaga pass sāpaira, pass sāpaira arui hi. Cho hi, kick box ngaremli khai fula pamda lei. Ko hi danger sālāk kahaina. Phaleewui player sāda singluishitda lei, player sāda singlaga cho. Hello, hello. All right. Iya, ninglāk kahaida light hi off sāmi kahai kathā khuinei kha nganāngaida chihomi chithaire. It's okay. Technical problems leida khuisāne. All right. Phanit with 6 out, 17 in. Khamathā kashok kahaine, khamathā kazanglui kahaine. Substitute kashiniva final wui vangda khamathā thāla khuishok papamei, kala chot kahaila khuishok papamei. Thālāk eina ngareoda lei khanini chi, cho, ishi ground vang mayangli vāluishit haosei. Cho ishi, Sirarakhongwui stopper na, Sirarakhongwui stopper na, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Thaksanglui chithaire, ball hi, ball hi, cho. All right, all right. Arui hi, out throw hi Phanit pāshina samphangda lei. Cho, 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 carry singmānlu, carry singmānlu. Chonri. Pass to jersey number, Mister Lamzo, jersey number 8. Maningmane jihaowa. Assistant referee na. Nawui hi line kateokha cross ta sāhaomei kaji hiva. Line li kateokha sāchahaomei da. Throw in hi Sirarakhong, jersey number 7. Jersey number 7. Mathālāk eina singli, Mister Yurchipem. Mathālāk eina singli. Ngomda sāchangda ngomda lei. Number 10, Mister Miyonsingna khuisi. Miyonsingna cross sāmānlu shidi. Assist mi, Mister jersey number. Phanit jersey number 5, Mister Thorbam clearance miphalunga. Danger sāra, danger sālāka, area singda shidi. Sāchangda ngomda kha. Goalkeeper, goalkeeper. Arui, arui, Talui football court hiwui, Zimik Tunchongwui football court, goal hi ina mayonpamda khalei ina mapune, arui, aruiva 45 minutes wui vangda goalkeeper na yonpamda sangmi, ayar shokli haida, throw in hi Sirarakhongwui jersey number 44, Mister Themung, jersey number, no, no, jersey number 7, Mister Yurchipem, jersey mi, jersey number, control sākhui khavai sāi, miscontrol sāhaida ayar shokli haida, throw in hi latluishitda. Phanitwui jersey number na khuikhavai khanganā sāhaire. Sirarakhong jersey number Mister Yurchipem. Mathālāk eina sangmi, hera kasang ball chi, jersey number Mister Phungchon, 14, 14 defender.